Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM husu ba lideransa arte marsiais PSHT, IKS, KORKA no arte rituál 77 atu kumpre rezolusaun governu ne'ebé fó sai ona. Tersa-feira, iha loron 17 fulan Juñu tinan ne'e, iha salaun Dalan Madame, Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Octávio da Conceição, husu ba líder arte marsiais hotu, liuliu iha arte marsiais tolu, hanesan PSHT, IKS no KORKA, inklui arte rituál 77, presiza kumpre rezolusaun ne'ebé governu fó sai ona. No iha rezolusaun ne'e, governu kontinua suspende prátika arte marsiais iha fatin públiku to'o fim de dezembru tinan ne'e. Mós publisidade, ne'e, i kontinua la kumpre rezolusaun sira ne'ebé maka estudante sira, governu hasai. Entaun, husu ba, ho ida-ne'e, husu ba entidade, liuliu dirijente eskola sekundária sira para atu kontrola sira-nia estudante sira para bá eskola karik labele hakerek naran organizasaun arte marsiál iha sira-nia faru eskola ne'e, farda eskola nian. Iha mós organizasaun PSHT ninian farda ne'ebé maka polísia kaptura. Entaun, ita husu atu ba lideransa hotu-hotu husi organizasaun arte marsiál tolu ne'e para atu kolabora ho autoridade seguransa, OPS suku sira, komandu operasaun sira, para atu bele ita hotu-hotu servisu hamutuk, hodi kumpre nafatin rezolusaun ne'ebé mak governu fó sai. Ita hein to'o dia 31 de dezembru tinan ida-ne'e, kuandu governu deside, depois ita sei halo tuir, ita sei kumpre hamutuk-hamutuk iha desizaun sira tuirmai. Nune'e iha mós publisidade husi organizasaun arte rituál 77, ami asesu iha média, i foin daudauk ami halo monitorizasaun ba munisípiu sira hanesan iha Ainaro, iha suku Fatudu, postu administrativu Fatudu, suku Beikala, ne'e, ne'e sei iha nafatin organizasaun arte rituál sira pinta naran arte rituál 77 nian iha moru, pinta modelu sira-ne'e iha moru, moru sira uma família ninian, ami mós momentu ne'e husu kedas ba OPS sira para atu kontinua apaga ka hamoos ka halakon tiha. Liuhusi oportunidade ida-ne'e, biban ida-ne'e, husu ba kolega jornalista sira atu ajuda transmite informasaun ba lideransa organizasaun arte marsiál hotu-hotu, liuliu sira ne'ebé maka naran temi iha rezolusaun númeru 22/2025, dia 7 de abril. Ha'u hanoin informasaun mak ida-ne'e, ami husu kolega sira, lideransa organizasaun arte marsiál sira, mai ita hamutuk apoia governu, hodi kontinua garante pás, estabilidade iha ita-nia rain. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.